Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Esei televidente un felis mainta un biaha mas en konekshon ku un rato pasá den ora di mardugá a keda Maduro presidente di Venezuela keda kapturá presidente Maduro Nicolas Maduro y awor aki tin un momento di prensa pa ku lokual ta e situashon den region akinan wibi direkto for di e sala di konferensia di Bestuurskantoor. Bon dia miembro di prensa, bon dia Aruba. En primer lugar un bon aña, un aña cu sigur ta habri cu su retonan. Awe mainta di marduga nos ta den un encuentro cu diferente departamentonan Veiligheidsdienst cu señor Nicolaas, cu Jocelyn Cruz di Buitenlandse Betrekkingen, cu Nery de Stad di CMO, cu Secretaris Generaal di Algemene Zaken Robert Candelaria. Nos a cuminsa haci un analisis di e situacion awe mardugá y den esey directamente a pone contacto tambe cu tur e partnernan importante. Mientras tanto a hiba conversacion cu Minister President Schoof cu a mustra hopi atencion di bia pa e situacion, a comunica cu nos tanto promer via di mensahenan telefonico y despues den un conversacion directo caminda cu el a expresa tambe cu el a wordo acerca door di e rey Koning Willem Alexander cu tambe a mustra interes y atencion pa e situacion cu ta tumando lugar na e momento aki den nos region. Nos ta tin contactonan telefonico tambe cu Minister di Relacionnan Exterior David van Weel caminda cu nos a haci un analisis tambe di e situacion y kico esaki ta nifica pa nos, implicacionnan cu e por tin. Tambe awe mainta y marduga caba nos a ta den contacto cu e commandeur di Zeemachten di Koninklijke Marine cu ta staciona den region mes, cu ta señor Walter Hansen. Y nos a comunica di biaha awe mainta tambe pa medio di un carta y un yamada telefonico cu presidente di Parlamento señor Marlon Sneek pa inform'é di e situacion manera cu nos tene analisa y manera cu nos por interpreta diferente canalnan di informacion cu nos tin pa Staten tambe ta na altura. Nos a informa e presidente di Parlamento cu asina cu tin mas informacion sigur den transcurso di tempo nos lo tin e oportunidad tambe pa por a acumula informacionnan adicional cu lo informa Staten tambe banda di locual nos a haci caba awe mainta cu e presidente y a notifique tambe cu den cualkier momento cu tin informacionnan adicional nos lo acerca Parlamento pa un señora convent pa informa Parlamento di Aruba di informacionnan adicional cu nos por haya pero locual nos tin caba nos a comunica tambe cu e presidente di Parlamento señor Sneek nos a puntr'e tambe pa intercambia e informacion aki cu nos por a comparti cu nele cu e presidentenan di e diferente fraccionnan den Parlamento di Aruba. Locual nos por informa prensa di e momento aki ta uno cu tin atencion completo di Reino Holandes, di e Minister di Defensa, Minister Buitenlandse Zaken, Minister President di Reino y tur e stakeholdersnan cu ta garantisa integridad territorial di nos isla, manera cu ta describi tambe den e statuut. Tambe den e komunikashon aki logikamente nos ta den kontakto ku Minister President Pisas di Kòrsou pasobra ku ta importante pa en todo kaso partinan ku nos ta kompartí huntu den e área aki pa nos por sinkronisá eseinan tambe. Nos tin dos área di atenshon spesífiko ku nos kier a Kompartí ku prensa awe mainta tambe. Ta uno pa locual ta trata ciudadanonan cu ta inscribi na Aruba, pero cu na e momentonan aki ta na Venezuela. Nos por imagina nos mes cu tin bastante inquietud pa cu esaki. Logicamente nos tin Arubianonan y otronan inscribi na Aruba tambe cu ta den otro parti di mundo cu tin naturalmente interes y cierto preocupacion cu locual ta pasando den region. Y esnan cu ta specificamente na Venezuela lo ta esnan cu mas tin pregunta y p'e motibo ey tin un adres specifico na unda nan por dirigi nan mes, segun mi Marco a ponele esey si bosnan por comparti esaki cu nos comunidad, nos lo aprecia esey pasobra ey ta unda cu por comunica pa cualkier pregunta, cualkier inquietud nos t'ey den e servicio aki pa duna esnan cu ta na Venezuela na e momentonan aki e asistencia cu ta importante. Di parti di Relacionnan Exterior di Reino tambe nan a manda un sms pa tur hende cu e nacionalidad Holandes na e momentonan aki na Venezuela pa pone nan tambe den contacto cu e adresnan specifico aki cu por duna nan informacion cu nan mester den caso di cualkier inquietud. Manera cu boso sa ya caba tin algun siman tin Bisa prekoushonnan ku a wòrdu tumá ku diferente anunsionan ku a wòrdu hasi pa ku e situashon aki pa esnan ku ta biaha. Ke men den e momento aki tin un motibu adishonal pa por tin e kontakto ku esnan ku ta na Venezuela. Algo ku sigur ta hopi importante pa nos kompartí ku nos komunidat ta tambe ta ku debí na e situashon e espasio aereo Aruba i Kòrsou konta pa Boneiru tambe a wòrdu será spesifikamente pa buelonan di aerolinianan merikano ku pa motibu logikamente di E insertidumbre ku tin a konsiderá pa e ta mas sigur pa un momento, nos no sa pa kon largo esaki lo ta, pero esaki logikamente tin su konsekuensianan direktamente pa nos, esei ke men ku buelonan di e aerolinianan aki ku lo a sali for di Aruba no lo sali, te kuantor i te ki momento esei ainda no a wòrdu definí. I tambe buelonan ku mester a bini, ku tambe ku ta e buelonan internashonal, buelonan lokal pa awor ta sigui. Tambe e parti maritimo, kruseronan ta kontinuá. I esaki ta spesifikamente pa e spasio aereo ku ta un poko mas pa lokual ta trata henter e insertidumbre ku tin, ku tin un koutela adishonal pa ku esaki. Den e siguiente oranan nos lo forma parti tambe awe mainta nuebor lo tin un otro análisis ku ta wòrdu hasi ku tur e stakeholdersnan den e parti di defensa, den e parti di relashonnan eksterior di Reino kompleto i despues di e seshon ei nos lo por duna informashon adishonal riba e situashon ku a surgi ku e diferente aktividatnan ku a tuma lugá na Venezuela den oranan di mardugá. Tin ku bisa ku manera ku nos a bin ta prepará nos mes basta tempu ariba e temanan aki, e liñanan tabata totalmente habrí pa nos por a mobilisá di mardugá, di biaha, tantu internamente, lokalmente. Nos tin basta siman ta trahando riba diferente senarionan, pero tambe e liñanan di komunikashon ku Minister President di Hulanda, Minister di Defensa i Minister di Relashonnan Eksterior ta Kanando basta siman kaba pa nos por tin diferente alternativanan i diferente formanan kon pa atendé ku diferente senarionan ku por surgi i esaki ta uno ku nos tabata prepará p'e i logikamente e ta bin den oranan di madrugá pero rápidamente nos por a reuní i nos por a sèt uit e liñanan di komunikashon pa nos ta totalmente bisa. Konosí ku kada paso ku mester sigui na e momentonan aki. Nos ke bisa nos komunidat ku no tin ningun ningun motibu pa inkietut lokalmente, no tin nada ku ta afektá e siguridat lokal na Aruba. Nos ta mira ku tur kos por sigui normal den nos pais i si tabata otro lo nos a notifiká esaki, pero den tur análisis ku nos a hasi, mi a papia wòrdu ku Minister di Hustisia tambe, kolega ministernan tambe a wòrdu informá, mi ta tin kontakto ku Minister Helen Croes, Minister Wendrick Cecilia, Minister Arthur Dowers, nos a manda notifikashon tambe pa otro koleganan minister, Minister Herdé na Hulanda, Minister Mervin Wyatt-Ras i Minister Geoffrey Wever tambe. Nos a manda notifikashonnan pa nan pa ta al tanto di kiko ta sosediendo na e momentonan aki i tur kos ku nos analisá den e siguiente oranan nos sigur lo komuniká esaki ku nos komunidat i un bes mas e ta un situashon ku tabata tin bastante senarionan deskribí durante e último simana aki i esaki tabata un di e posibilidatnan ku algu asina lo por sosodé. Pa e motibu ei hopi di lokual nos a deliberá awe mardugá riba djele ta temanan ku nos a bin ta pensa riba djele i nos tabata ta en todo kaso hopi pendiente di diferente sirkunstansianan ku por surgi i awe mardugá hopi rápido nos por a zet uit e liñanan tambe pa Aruba ta bon prepará pa e siguiente pasonan ku tin ku tuma i nos kier a gradisí tambe tur e instansianan aki ku nos tin basta siman ta trahando pa ta un pais tòg ku na momento ku kosnan surgi ku nos ta prepará pa atendé ku e temanan ku pa nos komunidat ta sumamente importante pa e seguridat na Aruba. Un biaha mas e trankilidat den nos komunidat en todo kaso ta algu ku kada bes ku kosnan asina surgi ta trese preguntanan i p'esei nos ta ei tambe pa duna nos komunidat e informashon i na mes momento un biaha mas mi kier a suprayá ku no tin ningun motibu pa ningun tipo di preokupashon pa e seguridat lokal na Aruba. Kos ta trankil, no tin nada ku Aruba ta forma parti di djele, tin un trankilidat basá tambe riba e relashonnan ku Aruba durante añanan di amistat a desaroyá ku hopi pais den e mundu aki i p'esei Aruba ta konosí tambe i pa e motibu aki nos ta kere ku ta importante tambe pa nos tene e liñanan di komunikashon ku nos komunidat habrí pa nan ta altante tambe i por tin e trankilidat ku tur kos ta kanando en todo kaso manera ku nos a plania tambe pa diferente eventualidatnan. Hopi danki miembronan di prensa, nos lo por atendé algun pregunta pero tin basta di e temanan ku ta den desaroyo ainda. Consulado Mericano si boso tin contacto? Si, nos a tin contacto cu e Consulado Mericano. Señora Jocelyn Cruz a comunica cu nan tambe pa nan logicamente nan a bin ta informa nos tur e semana aki cu tin e presencia Mericano logicamente e partinan strategico cu un pais tin pensa of no pensa esai semper ta keda den e parti di nan nivel di di kontakto ku nan tin pa garantisá ku lokual nan ta hasi en todo kaso ta algu ku no ta afektá nos i mi mira semper di bisa di tur esnan ku ta den e Bisa e arena aki semper tòg un rèspèt i un sierto sentido di komprenshon ku nos ta un isla chikito i ku nos ta hopi dependiente di turismo i kada di e partnernan ku ta yuda nos den esaki tambe por a sinti ku e paisnan internashonal ta tene kuenta ku esaki. Tin pensa pa pensa riba otro senarionan kisas ku nos por ta mas prepará p'e, nos mirando ku tin ese diferente tenshonnan. Na e momento aki e parti ku ta hopi importante pa nos ta pa nos manehá E espasio aéreo ku ta será, nos spera ku bin klaridat hopi rápido ku ta duna tur esnan ku ta hasi e assessment ki ora bo tin ku sera, ki ora bo no tin ku sera, e konfiansa ku por habri bèk. Esei pa nos ta hopi importante na e momentonan aki pa e parti aki por wòrdu bisa Klariá mas rápido posibel ku tin atrobe e konfiansa ku e espasio aéreo por habri bèk. Esei pa nos ta hopi importante. Oké, miembronan di prensa, hopi hopi danki. Danki pa boso presensia tambe i asina ku tin algo adishonal nos lo informá nos komunidat.